J'ai imaginé Vincent Van Gogh peindre ici, enfant. Peindre petit Vincent d'étoiles entières de tournesol noir bien avant ses jaunes vertiges. J'aime, je ne sais pas pourquoi j'aime, l'ombre des choses quand c'est dans l'eau. J'ai vu le buisson comme une nuit étoilée. Réinventer la forme des étoiles si les étoiles plutôt que punaiser pendaient, et le ciel un gros sol pleureur. J'ai vu la cage vide et les volets clos, le jour du déménagement vers l'EHPAD avoir laissé partir l'oiseau. Plus personne pour se lever ici dans la double colline d'un pas, les tatanes. Je pensais enfant que les nains de jardin, soit avaient leur propre vie, soit étaient un signe d'un langage pas plus haut que nos mollets, soit que les gens qui en avaient étaient spéciaux, je crois qu'enfant je pensais, des pédophiles. On avait planté le petit arbre près du grand déjà rose pour lui donner l'exemple et l'élan. J'ai vu la malchance de la grenouille, qui aurait dû traverser après ou avant, et le soleil quittait parfois son exhaustive mission d'éclairer tout pour ne s'affairer que de chauffer le nid dans l'arbre. J'aime, je ne sais pas pourquoi j'aime, l'écorce des pins comme des écailles d'ardoise. J'ai vu l'arbre m'écouter passer, moi mes yeux ouverts, mais bien plus que 30 ans et mon dos trop rond. J'ai vu la flèche être un courage, le bleu en écho, le ciel commencer par une porte et le vieux lavoir n'être plus qu'un verbe au passé que le village avant avait. Ici les dames venaient, parlaient, chantaient. J'aime les tables sorties juste devant la porte comme un ciel de 2 personnes et les chats selon qu'ils veulent de l'ombre ou du chaud viennent dessus ou dessous. J'ai vu le Bouddha se charger paupières et ventre des bons rayons. J'ai vu le cadran solaire, pas comme le lavoir, éternellement coulé mais nous ne plus pouvoir le lire. Le soleil mesuré par son ombre, comme se fier plutôt qu'aux choses, aux anges. J'ai vu la chaise au cimetière pour regarder le paysage ensemble, comme avant, s'asseoir à côté, à la terrasse, ou pique-niquer au bord de la rivière, et c'était comme les autres partent loin, payent un voyage. Parfois, pour être vivant, regarder l'absent, et sans retrouver exactement son rire, comment son rire, entendre moins son propre cœur rebattre d'amour infiniment. J'ai vu la porte des 2 cyprès. Il faudrait un mot pour dire la lumière dans le pelage des chats, un mot pour dire leur chaud à eux de s'en être abreuvés, ou peut-être aucun mot et seulement la toupie de savoir bien sans cadran quand se tournait. J'ai vu le tonneau au bout des alchimies, l'huile en cercle de géantes olives. J'ai vu les oliviers verts, argent, brillants, scintillants, parfois presque gris, à la fois joufflus et légers, graciles et soyeux, un arbre de Bible, un arbre de Jérusalem, ou des Italies laborieuses, mais pouvoir s'étendre aux heures chaudes, ou des Arménies d'hiver finis, et les feuilles taillées à leurs pieds comme filets de pêche, et prises de sardines. Si j'avais le temps et un peu plus d'obsession, je reviendrais ici voir dans 1 an quel renouvellement de l'eau à la fontaine de la boîte à livres, quel livre pioché ou posé. Et parfois c'est volets clos, mais devinez que c'est un fermé de soleil pour garder l'ombre, et que si on restait un quart d'heure de plus, on verrait sans doute quelqu'un. J'aime le soleil, qui rougit même les ombres. J'ai vu les pattes du chien et l'empreinte d'un galop, et je ne sais pas si de la même promenade le chien devait tourner entre ses pattes, ou bien si de 2 journées. S'il faut, pour apprendre à galoper, mettre ses pieds où étaient les sabots. J'ai vu la cabine camouflée du chasseur, et j'ai eu besoin d'aller toucher la couleur, jaune, jaune éperdu.